Gusti Pangeran. Sabar sabar. Oh, itu apa sih? Bang. Sabar mundur. Allahu Akbar. Aku merinding ya Allah Gusti Pangeran. Allahu Akbar, la haula wala quwata illa billah. Geng. Ya Allah ya Rabb, enggak. Aku ngomong sama kalian kalau di makam aku nanya sama kalian buat para viewer, bagus enggak? Takutnya nanti ya namanya orang guys ya. Teman-teman sahabat-sahabatku semua, ini minta pengertian kalian karena sebelahnya udah makam nih. Allahu Akbar, langsung ada angin besar nih. Guys, angin besar langsung datang ya. Langsung angin. Enggak bang, takutnya namanya warga setempat ya. Kita juga punya etika, saya tahu juga. Aku udah mau masuk ke makam. Ya udah gini aja lah teman-teman ya. Kita di season pertama part 1 ini kita coba di sini. Misalkan di sini tidak menuai apa ya. Ini nanti kita coba season keduanya ya. Kalau part keduanya gimana? Ya guys, menurut kalian di sini aja gimana, Bang? Di sini aja ya. Di sini pun udah dekat samping makam loh ya. Kita bersihin dulu ya. Aku bakar di sini, aku mulai pembakaran. Atau yang mana yang kecil. Iya. Oke lah, teman-teman ya. Senter HP pun nyalain gak apa-apa, takutnya ini ya. Itu udah arah ke makam soalnya loh ya, arah ke makam itu soalnya. Allahu Akbar, aku kagetan guys. Aku dari semalam jujur ya, trauma ular soalnya, jadi kagetan aku sekarang. Trauma banget nih aku sekarang. Ya apalagi di sini, bray. Apalagi di sini kan. Enggak, yang bener mana sih, patah-patah apa enggak sih? Aman kok lah. Pembakaran ya. Suara cekikian, Allahu Akbar. Guys, namanya orang trauma ya, wajar ya. Mereka namanya orang trauma ya.
baru gabung bantu share yuk. Kelihatan nggak sih? Sip. Ya. Suara nggak? Suara nggak?
Ayo geng, bantu nge-share yuk. Enggak, kecil aja. Mana sih kamera belakang sih? Ada sayang, kayak ada sesuatu yang berdiri di sini loh. Apa ya? Apa yang berdiri di sini tadi? Berdiri bener loh. Astagfirullahaladzim. Itu apaan itu? Berdiri di sini tadi barusan loh. Bodo amat lah. Bakar sate aja yang fokus dulu lah. Bakar sate yang fokus aja lah. Bodo amat lah. Bodo amat lah.
Bang Graman denger gak? Aduh, kepala aku kok berat sebelah, Pak. Kepalaku berat sebelah nih. Rasanya panas dingin. Ya bang, ini mah pembuktian aku sampai gagak nih. Nah. Potong gak dia? Kutaburi kau. Kalau ada aku tak tinggal lari. Sini. Kita putar lagu Lengser Bang, gimana coy? Guys, lagu Lengser Bang gimana guys? Masuk nggak? Putar lagu Lengser Bang masuk nggak? Gak nyambung. Masuk kalau subuh. Aku pusing banget dari tadi sumpah. Kepala aku pusing banget dari tadi nih udah. Jangan kosong. Jangan kosong, pokoknya jangan kosong lah. Takut lah ini. Suara-suara aneh udah mulai banyak nih. Hei! Allahu Akbar. Ya Allah Gusti. Bos. Sabar. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. 500 sate. 500. Ambil sendiri. Sate 500.000 woi. 500.000 woi. Udah amat lah. No, udah matang no. Guys, aku ngerokok dulu gimana guys? Teman-teman, gua ngerokok dulu gimana? Woi, satenya gosong mas. Satenya gosong nanti mas. Balik. Sate. Balik. Satenya balik. Satenya balik. Gosong satenya. 500-an gosong. Dengerin suara ketawa, dengerin. Geng. Kok bisa dari mana, geng? HP taruh please ini, bentar dulu, sabar dong. Sabar. Gua taruh, tenang aja. Sabar. Apa bro yang nggak tahu lah cuy ya. Fokus bang, ya bang Putra siap. Fokus guys.
Yang lain bantu nge-share, gue fokus. Gue fokus dagang sate ya. Jujur ya, gue ngerasain di sini ada suara kayak orang nangis, kayak rame banget di sini ya. Kayak suara tuh rame banget di sini gitu loh. Ada yang cekikian lah, ada yang nangis, ada yang ketawa lah. Rame banget di sini loh. Yang gue rasain kayak gitu loh. Pokoknya rame banget lah. Kenapa? Hei! Nah, cok. Suara apa wedus? Jelas banget anjir. Jelas banget tuh suaranya loh. Siapa? Mbah, udah mulai datang mbah dia mbah. Beneran loh, mulai datang loh. Udah mulai datang dia loh. Ya gua ya kaget lah.
Ini mah pembuktian kayak gini mah konyol. Konyol bener nih. Konyol ini. Pembuktian ini mah konyol. Tapi di sini kayak ada sosok orang yang berdiri, nggak tahu nih ya. Yang jujur ya, kayak ada yang besar nih. Kepala aku udah berat banget sini. Lihat kamu di sini. Gimana sih ya? Gua ngerasain ada yang aneh di sini. Kepalaku udah besar, kamu berat gak? Ya. Kepalaku berat banget di sini nih. Berat banget nih. Santai. Rasanya panas dingin. Pakai baju hijau. Yang beneran sih. Bang. Atas pohon kuwi lo di mana sih? Gimana sih? Tapi di sini Allahu Akbar. No, ada suara ayam lagi. Guys, aku ngerasain aura yang gak enak banget nih ya. Jujur nih. Auranya besar banget nih. Ya. Mulai besar banget di badanku nih. Makasih bos. Gila-gila sate ayam sini kau datang nih ya. Nanti kau Astagfirullah. Guys, ada suara-suara aneh ini nih. Suara narik barang, curut.
pusing berat banget nih. Kepalaku pusing berat sama dia sama nih. Kepalaku berat banget sumpah demi apapun ya Allah. Berat banget kepalaku. Sabar. Guys, sabar guys. Hah? Guys, sumpah ada sesosok putih di sini berdiri loh. Hah? Mau kemana sih? Ini di sini nih. Ada sosok putih di sini. Teman gue tahu banget di sini loh. Ada yang tahu nggak tadi? Iya, suara geram. Tapi temanku tahu di sini. Putih di sini berdiri di sini nih. Putih berdiri di sini nih tadi nih. Awas barangnya. Teman gue tahu banget di sini nih. Nih di sini nih. Orang ketawa denger gak? Orang ketawa gak? Orang ketawa gak? Gue suara ketawa gak? Noh, teman gue denger banget noh. Oh. Allahu Akbar. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Teman gue tadi di sini deket banget. Sini. Mas, tinggal dulu. Dia tahu di sini, jujur ya teman-teman ya. Demi apapun dia tahu di sini.
sosok yang benar-benar berdiri tegak di sini. Geng, itu buntelan bukan sih? Itu buntelan bukan sih? Itu buntelan bukan sih? Itu bukan tuh, saya. Ini jurang nih. Woi, pocong. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Wah, temen gue tahu di sini, Bang. Kan di sini. Kakiku nggak bisa. Kakiku nggak bisa. Apa tadi di sini? Apa barusan? Itu siapa? Aduh, suara sapi lagi. No, suara sapinya muncul lagi, no. Suara sapi muncul, satenya diambil. Weh, cong pocong. Jangan ngaget-ngagetin orang. Tiba-tiba lo langsung di sini aja, no. Sate gue udah mateng, no. Sate 500, Bang. Bukan. Gue, Mbah. Ini udah mateng loh, Mbah. Mau beli ndak? Udah mateng, no, sate gue, no. No, udah mateng, no. Sumpah billahi demi apapun. Demi apapun di sini ya. Cong. Masa pocong yang beli? Oke. Suara apa? Camak, jangan lari, jangan lari. Suara geraman jelas banget, Kam. Geng. Awas geraman, suara geraman. Fokus. No. Guys, kok ada suara sapi nih? Sabar. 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 No. No. Ah! Itu apa itu di depan itu? Beh. Guys, aku takut, guys. Trauma di sini, guys.
Sini, Mas. Bang, bang. Yang ini apa, bang? Bang, bang. Ya Allah. Woi, hei, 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 hei. Pohon gundul matos. Pohon gundul matos. Enggak, bang. Itu pocong tadi, bang. Itu pocong tadi tuh. Bukan lagi. Suaranya jelas dengerin toh. Suara genderuwo, bro. Barusan ini. Astagfirullahaladzim, daun pisang, bos. Kalau di sana sampai pindah ke sini lagi berarti iya. Ya. Kalau dia pindah di sini. Tuh sapi toh. Nah. Bang. Bang. Nah. Bang. Wah. Kakiku berat banget, sumpah kakiku berat banget nih. Allahu Akbar. Woi, beneran kan? Beneran kan? Kan? Oh. Oh. Ya Allah. Dengar. Hai, itu emot ya Allah, kejar dia, Allah, kejar dia ya Allah. Dia mau beli sate kah? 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 Allahu Akbar, la haula wala quwata illa billah. Ya Allah. Di, main di di. Mana? Hah? Tarik mana? Oh, Satenya ambil. Ambil. Satenya ambil. Sapinya nggak marah-marah mulu. Sini aja. Di sini aja, berhenti. Sini dulu. Ah. Gak usah diambil di mana. Bau satenya sedep banget kali, aduh. Sedep banget bau satenya, cut. Rokok dulu, gue takut. Nah, sapinya ngamuk.
rokoknya nih, mau rokok dulu. Satenya ini nih, liatin sate ini. Satenya udah matang nih, liatin ini. Sampai gosong satenya itu. Sampai gosong satenya itu. Sampai ngamuk-ngamuk. Mana? Kamu jangan ngaget-ngagetin orang lah. Please. Hah? Guys, sumpah demi apapun guys. Aku udah main-main guys. Aku udah main-main. Aku udah main-main ini. Kamu jangan nakutin orang lah please. Gini, waspada sih. Waspada. Ngamuk itu ngamuk, sapinya ngamuk tuh. Sapinya kalau suara kayak gituan. Guys, suara gereng-gereng guys. Ya suara ketawa denger gak? Suara ketawa denger gak? Kamu jangan pegangan kamu. Satenya di sini nih ya, kalau mau beli. Kalau mau dibeli satenya di sini nih. Ya. Kalau mau beli sate di sini nih. Panas. Hah? Panas. Panas. Ya, panas dingin. Guys, teman gua ngerasain panas dingin, guys. Bang, teman gua ngerasain panas semua badannya, Bang. Noh, satenya noh. Noh, satenya noh. Noh, udah dimakan noh dia sama dia noh. Udah dimakan sama dia noh. Noh, udah dimakan sama dia noh. Aduh. Udah dimakan sama dia noh. Ya. Yang mau beli Banaspati kayak rajanya kali ya. Sabar. Ya, aku kan udah bilang, Bang. Temen gua ini panas semua, tanya panas semua. Makan dia terus. Iya, dia makan kayaknya dia tuh. Dia makan kayaknya dia nih. Noh, makan dia kayaknya nih. Makan kayaknya dia nih. Udah datang semua lah, udah matang ini. Kalau mau beli datang. Pakai uang. Hah? Kalau kamu mau beli, jangan gantung-gantuin orang. Tinggalin duit noh. Tinggalin duit di sini noh. Tinggalin duit di sini noh, tinggalin duit noh, sini noh. Sate udah matang, wih. Sate udah matang nih. Sate itu, sate gagak.